Dómsmálaráðherra vonast til að vinnufriður komist á innan lögreglunnar með breytingum sem kynntar voru í dag. Haraldur Johannessen lætur af embætti ríkislögreglustjóra um áramót en verður á fullum launum til ársloka 2021. Nærri 50 börn undir 5 ára aldri hafa látist í mislingafaraldri á Samoa. Sjúkdómurinn breytist hratt út vegna dræmrar þáttöku í bólusetningu. Réttur almennings til upplýsinga vegur þyngra en það sjónarmið að birta ekki nöfn umsækjenda starf útvarpsstjóra svo betri umsóknir fáist, segir sérfræðingur í upplýsingarétti. RÚV sé þó ekki skylt að birta nöfnin. Lesskilningur íslenskra barna er mun lakari en annars staðar á Norðurlöndunum og hrakar enn samkvæmt niðurstöðum PISA-rannsóknarinnar. Menntamálaráðherra segir að auka þurfi orðaforða og hyggst fjölga íslensku tímum. Hjón með tvö ung börn sem vildu flytja í fámennasta sveitarfélag landsins fengu þau svör að sveitarfélagið gæti ekki sinnt þeim. Annað árið í röð er skólinn í sveitarfélaginu lokaður. Gott kvöld, brotthvarf Haraldar Johannessen úr stöðu ríkislögreglustjóra leysir ákveðin hnút, segir dómsmálaráðherra sem í dag kynnti sérstakt lögreglu ráð. Það tekur til starfa áramót. Samkvæmt starfslokasamningi verður Haraldur á launum til ársloka 2021. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra, tilkynnti í dag stofnun lögregluráðs sem á að hefja störfum áramót. Ríkislögreglustjóri verður formaður þess, en auk hans skipaði lögreglustjóra ráðið. Lögregluráð mun ekki fara með sjálfsagt lögregluvald eða taka stjórnvaldsákvarðanir, heldur að það hugsa sem samstarfsvettvangur ríkislögreglustjóra og lögregluembættanna í landinu. Stærsti ágallinn sem ég sá þegar ég kem inn í þessa vinnu er samráðsleysi og kannski að það vanti svona formlegri vettvang til þess að hafa einmitt samráð og samskipti stærri mál sem ákvörðunir eru teknar innan lögreglunar. Samhliða þessu var tilkynnt að Haraldur Johannessen muni láta af embætti ríkislögreglustjórum áramót en hann hefur gegnt því undanfarin 22 ár. Kjartan Þorkelsson, lögreglustjóri á Suðurlandi, verður settur tímabundið í embættið þar til nýr ríkislögreglustjóri verður ráðinn. Áslaug Arna stefnir á að auglýsa stöðuna til umsóknar næstu helgi. Bílamiðstöð ríkislögreglustjóra, búningamál lögreglumanna, ólga innan sérsveitarinnar, umdeilt viðtal í Morgunblaðinu og launabreytingar æðstu ráðamanna ríkislögreglustjóra. Allt eru þetta mál sem deilt var innan lögreglunar og urðu meðal annars til þess að 8 af 9 lögreglustjórum og landssamband lögreglumanna lýstu yfir vantrausti á hendur Haraldi. Ráðherra vonast til þess að breytingarnar sem hún kynnti í dag verði til þess að vinnufriður komist á innan lögreglunar. Við Haraldur vorum sammála því að það væri rétt að hann myndi stíga til hliðar á þessum tímapunkti og ég held að það hafi verið góður tímapunktur til að leysa ákveðin hnút en ég held að lögregluráðið sé gríðarlega mikilvæg breyting til þess að samráð næsta ríkislögreglustjóra við lögreglustjórana verði formbundið. Fréttastofa hefur starfslokasamninginn sem Haraldur gerði við dómsmálaráðuneytið undir höndum. Samkvæmt honum tekur Haraldur að sér sérstaka ráðgjöf fyrir dómsmálaráðherra innan veggja ráðuneytisins í 3 mánuði. Næstu 15 mánuði eftir það verður Haraldur áfram á launum hjá ráðuneytinu, án þess þó að hafa fasta reglubundna viðveru. En ráðherra getur falið honum tiltekin verkefni samkvæmt samkomulagi. Loks var Haraldur greitt 6 mánaða biðlaun, sem þýðir að Haraldur verður á launum í 2 ár eftir að hann lætur á embætti ríkislögreglustjóra. Allt þetta tímabil heldur hann sömu launum og hann hafði hjá embættinu, rúmar 1,7 milljónar á mánuði. Þessu til viðbótar fær hann greitt orlof sem telst ígildi 3 mánaða launa og fer uppgjör þess fram 15. janúar 2022. Úlfar Lúðvíksson, formaður lögreglustjórafélags Íslands. Flestir lögreglustjórar landsins þeir lýstu vantrausti á Harald á dögunum. Lægir þetta öldurnar núna? Það gerir það svo sannarlega. Ég er ánægð með þessa niðurstöðu að ríkislögreglustjóri Harald Johannessen hrökklist nú úr starfi með þeim hætti sem að kynnt hefur verið og að lögreglustjóri á Suðurlandi taki við tímabundið. Og legg mikla áherslu og ég held að allir lögreglustjórar séu sammála með þar að þessi staða verði auglýst með þeim hætti sem að ráðherra hefur kynnt. Lögreglustjórar vildu losna við Harald en nú verður hann sérstakur ráðherra til sérstaks ráðuneytis í skipulagi framtíðarmál lögreglunar. Hvað viljið þið segja það? Mín persónulega skoðun er að svo ákvörðun sé vanhugsuð. Ég hefði talið eðlilegt að þessi maður myndi hverfa á sjónarsviði löggæslu og ekki hafa með löggæsluverkefni
á sínu könnu eftirleiðis. Það mín persónlega afstaða. Það var búist til því að ráðherra myndi tilkynna sameiningu lögregluembætta. Hvernig takið þið í hugmyndir sameiningu lögregluembætta? Ég sé sjálfsög ekki ástæðu til að fara út í það akkurat núna en það vinna í gangi í ráðuneytinu og svo að sjá hvað hverju hún skilar en það alveg klárlega ekki alveg á döfinni núna að fara út í sameiningar. En hafa verið lagðar línur framtíðarskipan ríkislögreglustjóraembættis? Nei, sjálfsög ekki, en kallað eftir hugmyndum og tillögum. Og lögreglustjórar hafa ákveðnar hugmyndir hvernig eiga að skipa málum? Já, klárlega, en þetta er vinna sem er á frumstigi. Klárlega munum við leggja okkar lóð á vogarskálir hvað það verðar. Er eitthvað sem þú vilt segja sem að þið óskið eftir? Já, breytingar minkun embættisins? Já, við erum kannski að tala það að þetta embætti sinni betur stjórnsýslu en verið hefur og verið dregið úr verkefnastöðu embættisins. Er einhugur meðal lögreglustjóra landsins? Já, eins og kom fram í haust, þá voru 8 lögreglustjóra landsins sem að lýstu yfir vantrausti og vantrausti stendur og það kemur ekki tilbaka. Einhugur er líka fyrst og fremst í þessum hópi. Nú, rétt í lokin, já eða nei raunverulega, ætla þú að sækja stöðu ríkislögreglustjóra? Það kemur í ljós. Úlfar Lúðvíksson, formaður lögreglustjórafélagsins, kæra þakkir fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Takk og við ætlum að fara til Færeyja. Færeyska stjórnin fékk sett lögbann á frétt kringvarpsins, Færeyska ríkissjónvarpsins í gær. Fréttin sem ekki mátti flytja fjallar fund færeyskra ráðherra með fulltrúum kínversku stjórnarinnar 5G fjarskiptakerfið. Lögbannið var sett á aðeins 20 mínútum áður en að fréttatíminn hófst. Haft eftir Georg L. Pettersen, fréttastjóra færeyska ríkisútvarpsins, að upplýsingar sem koma fram í fréttinni séu afar mikilvægar fyrir almenning. Fréttastofan ætlar að láta reyna á réttmæti lögbannsins fyrir dómi. 55 hafa látist úr mislingum á Samóa. Þarf eru 48 börn, helmingur þeirra yngri en eins árs. Á síðustu 2 sólarhringum létust 7 börn úr mislingum. This is the real life. This is what we face every day. It's very hard to lose a child. Sorry. She's gone and I never forget her. The way I try to teach her how to talk. Samóa eyríki í suður Kyrrahafi. Þar búa aðeins 200.000 manns. Hátt í 4.000 þeirra hafa greinst með mislinga frá því í október. Yfirvöld vinna nú hörðum höndum að því að bólusetja alla íbúa. Talið að smitið hafi borist með ferðamanni frá Nýja-Sjálandi og að sjúkdómurinn hafi svo breyst hratt út vegna dræmrar þáttöku í bólusetningum. Í fyrra var aðeins 31% barna undir 5 ára bólusett fyrir mislingum. Áður var hlutfallið í kringum 80%. Yfirvöld rekja þessa breytingu til þess að hræðsla hafi gripið sig meðal foreldra á síðasta ári þegar 2 börn létust stuttu eftir mislingabólusetningu. Síðar kom í ljósa andlát þeirra mátti rekja til annarra lyfja sem voru gefin á rangan hátt. Sjúkdómurinn kemur harðast niður á börnum, nærri öll þau sem hafa látist eru yngri en 5 ára. We have a lot of dreams that we need to fulfill for our little ones. But once they lost, we don't know what to do. And we don't know how to accept it. Upplýsingaréttur almennings og aðhalda hinu opinbera vegur þyngra en það sjónarmið að færri sæki hugsanlega stöðu útvarpsstjóra segir ráðgjafi upplýsingarétt hjá forsætisráðuneytinu. Stjórn RÚV sé ekki skylt að birta nöfn umsækjenda því RÚV sé ekki opinber stofnun. Stjórn RÚV hefur hlotið gagnrýni meðal annars frá menntamálaráðherra fyrir að ætla ekki að birta upplýsingar umsækjendur stöðu útvarpsstjóra. Kári Jónasson stjórnarformaður sagði í samtali við fréttastofu að RÚV beri samkvæmt upplýsingalögum ekki að birta nöfnin. Ákvörðunin hafi verið tekin samkvæmt ráðleggingum ráðningarskrifstofu sem taldi að fleiri hæfir umsækjendur myndu sækja ef listinni væri ekki birtur opinberlega. Einnig hafi verið tekið fram í auglýsingu að nöfnin yrðu ekki birt því myndi birting vera nú brjóta í bága við persónuverndarlög. Páll Magnússon þingmaður Sjálfstæðisflokksins og fyrrverandi útvarpsstjóri fór fram á það á Alþingi í dag að stjórn RÚV viki vegna þessara ákvörðunar.
Oddur Þorri Viðarsson, sérstakur ráðgjafi um upplýsingarétt almennings í forsætisráðuneytinu, segir að ákvæði í upplýsingalögum sem tryggi almenningi rétt til þess að fá upplýsingar umsækjendur náu einungis yfir stjórnvöld en ekki lögaðilega í opinberi eigu á borði og RÚF. Nú þessi lagalega skylda, það ekki einu sjónarmiðin sem ráða. Staða útvarpsstjóra er auðvitað áberandi stjórnendastaða í mikilvægu ríkisfyrirtæki. Og það er eðlilegt að almenningur getur veitt aðhald með því að sjá hvernig er valið úr hópi umsækjenda slíka stöðu. En hvað með rétt þeirra sem sækjum til nafnleyndar? Og það eru svo röksendir sem eru hinum megin á viktinni, ef svo má orði komast. Og ég tel einfallega að þau rök eiga að vega léttar. Menntamálaráðherra segir nauðsynlegt að efla orðaforða barna. Lesskilningur grunnskólanemenda er enn mun lakari hér en annars staðar á Norðurlöndunum og nokkuð undir meðaltali OECD-ríkja samkvæmt niðurstöðum PISA-rannsóknarinnar. PISA er alþjóðleg langtímarannsókn á hæfni og getu 15 ára barna í lestri, náttúrufræði og stærðfræði. 80 þjóðir taka þátt í rannsókninni, þar af 34 aðaldarríki OECD. Í könnuninni sem gerð var í fyrra var lögð sérstök áhersla á lesskilning. Íslensk börn standa áfram verra að vígi en jafnaldrar þeirra á öðrum Norðurlöndum í öllum greinunum þremur. Ísland er rétt yfir meðaltali OECD-ríkjanna í stærðfræði en undir meðaltali í læsi á náttúruvísindi og lesskilningi. Þriðjungur drengja telst ekki hafa grunnfærni í lesskilningi en í heildina ná 26% íslenskra barna ekki grunnviðmiðum. Lesskilningi íslenskra barna hefur hrakað frá árinu 2000 þegar Ísland tók fyrst þátt í rannsókninni. Menntamálaráðherra kynnti niðurstöðuna í morgun ásamt aðgerðum til að auka færni íslenskra nemenda. Hún segir vandann liggja í orðaforða. Þannig að við verðum að tryggja að tungumálið okkar, að við börnun okkar hafi góðan skilning á íslensku námsefni og þess vegna þurfum við að fjölga íslensku tímum og fara í þessar aðgerðir. Og við verðum að taka mark á þessum niðurstöðum og á sérstaklega efla lesskilning að því að ég hef þá trú að allir geta lært og en við verðum að tryggja það að viðkomandi aðilar hafi áhuga á því sem fyrir þeim liggur. Efla eigi starfsþróun kennara í samvinnu við menntavísindasvið Háskóla Íslands og endurskoða námsefni og kennsluleiðbeiningar. Þetta verðum við öll að taka til okkar og þarna þurfum við öll að aðstoða vegna þess að við viljum nýta tíma vel og við viljum að þetta börnin okkar hafi sömu tækifæri í framtíðinni og við viljum að íslenskt menntakerfi sé í fremstu röð. Hérna vorum við að fjalla tvö mál sem að heyrandi menntamálaráðuneytið og þú ætlar að fá ráð þeirri heimsókn að við erum nóg að tala. Það verður nóg að tala, Lilja Alfreðsdóttir, hún ætlar að koma hingað til okkar í Kastljós á eftir og við ætlum einmitt að spyrja hana út í þetta, hvort að ég að birta nöfn umsækjenda stöðu útvarpsstjóra. Við ætlum auðvitað líka að ræða við hana fjölmiðlafrumvarpið og þar af leiðandi stöðu Ríkisútvarpsins. En síðast en ekki síst, þessa PISA-rannsókn sem var í fréttinni hér á undan, sem sýnir fram á það að lesskilningur íslenskra barna, hann dalar. Við ætlum að spyrja ráðherra af hverju staðan sé þessi og hvaða aðgerðirunni og metnaðarfullu markmið hún hefur til ársins 2024. Og eitt af því sem við vorum að tala í fréttinni er það að fjölga íslensku tímum. Já, og það eru hennar áform. Takk fyrir það. Við ætlum að fara aftur til útlanda. Ágreiningsmál og deilur hafa sett svip sinn á leiðtogafund Atlantshafsbandalagsins. Frakklands forseti segir að skýra þurfi betur stefnu bandalagsins. Leiðtogar 29 aðildarríkja Atlantshafsbandalagsins hittast í Lundúnum á árlegum fundi. Í dag beindist kastljósið helst að þremur mönnum sem hafa verið yfirlýsingaglæðir í aðdraganda fundarins. Forseti Frakklands lét hafa eftir sér á dögunum að NATO sé að verða heiladautt. If we just have discussion about what we pay and we don't have clear discussions about such a situation, we are not serious. This is the reason of my statements. I do believe we need strategic clarifications. Forseta Bandaríkjana er sem fyrir tíðrætt að þau greiði miklu meira en öll hinn aðildarríkin til samstarfsins. Þeir Macron hittust á einkafundi í dag. Í gær hótaði Bandaríkjastjórn að leggja alltaf 100% refsitolla á franskar vörur. Trump segir verulega halla á Bandaríkin í viðskiptum við Evrópusambandsríki. I inherited a situation where the European Union, which was formed partially for this reason, I guess for a lot of reasons it was formed, but partially to make better or take advantage of the United States, and they've done that very brilliantly, and frankly,
Þá hefur Erdogan Tyrklandsforseti hótað að koma í veg fyrir samþykktir á fundinum verði sveitir Kúrda í Sýrlandi ekki flokkaðar sem hryðjuverkasamtök. Macron segir Erdogan þurfa að skýra þessi ummæli og kaup Tyrkja á vopnum frá Rússlandi. Viljið þeir láta taka sig alvarlega í NATO. Formleg fundarhöld fara fram á morgun fyrir hönd Íslands mæta Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra og Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra. Og fundur Atlantshafsbandalagsins í Lundúnum er til þess að minnast þess að 70 ár eru liðin frá því að bandalagið var stofnað. Hjón með tvö börn sem vildu flytja í Árneshrepp á Ströndum fengu þau svör að sveitarfélagi gæti ekki tekið við þeim þar sem innviði skorti. 20 manns hafa vetursetu í hreppnum og er meðalaldur þeirra tæp 65 ár. Árneshreppur er fámennasta sveitarfélag landsins. Sauðfjárbúskapur er á undanhaldi og fá atvinnutækifæri eru í hreppnum yfir vetramánuðina. Þjónusta hefur verið að skornum skammti og í fyrra var bæði skólanum og versluninni lokað. Eina barnið sem á lögheimili í hreppnum sækir því skóla annars staðar. Í sumar var ákveðið að opna búðina aftur og hafa hana opna í vetur. Til starfans réðst franskur baski sem tók ástfóstri við hreppin á ferð sinni Ísland. Næsta vegu. And now I can say I live in Norðurfjörður and I'm really proud of that. I mean, a life here is just unbelievable. Something was so different than what you can see anywhere in the world. Árneshreppur deyjandi byggð og ef ekkert verður aðgert, lognast heilsársbúseta út af innan fárra ára. Það þó til í dæminu að barnafólk hafi sýnt því áhuga að flytjast í hreppin. I think it's a nice place for children because they, yeah, it's kind of remote. They have the nature. It's away from the stressful life in the cities. En þótt fólk hafi áhuga á flytjast í sveitafélagið er það hægara sagt en gert. The answer we got is that officially that is that they have closed the school. So we have now two kids. The oldest is coming to school, so they are not like prepared to have or that they will open the school now. Mm-hmm. And it's also a question if they have jobs here as well. Skiptar skoðanir eru meðal íbúa Árneshrepps hvað þurfi að gera til að bjarga heilsársbúsetu. Meirihlutinn telur að Hvalárvirkjun geti komið byggðinni til bjargar, aðrir að hún verði banabitinn. Fjallaverðurinn Hvalárvirkjun og vanda Árneshrepps í kveiki kvöld klukkan 8. Ríkisstjórn Finnlands er fallin. Antti Rinne, forsætisráðherra leiðtogi jafnaðarmanna, fór á fund forsætalandsins í morgun og baðst lausnar fyrir sig og ráðuneyti sitt. Stjórnin er samstipustjórn fimm flokka. Einn þeirra er Miðflokkurinn og í gær lýsti formaður hans því yfir að Rinne nyti ekki lengur traust sem forsætisráðherra vegna framgöngu forsætisráðherrans í kjaradeilu starfsfólks í póstþjónustu. Sáli Niinistö, forseti Finnlands, bað stjórnina að sitja áfram uns ný ríkisstjórn hefur verið mynduð. Nánar má lesa þetta á rúf.is. Samningafundi í Blaðamannafélags Íslands og samtaka atvinnulífsins var slitið síðdegis og hefur ekki verið boðaður nýr fundur. Framundan eru fjórðu verkfallsaðgerðir Blaðamannafélagsins. Klukkan 10 á 5. dag leggja niður störf blaðamenn sem sinna prentútgáfa Morgunblaðsins og Fréttablaðsins, augljósmyndara og myndatökumanna. Verkfallið verður í hálfan sólarhring. Hjálmar Jónsson, formaður Blaðamannafélagsins, sagði í samtali við Fréttastofu að staðan væri erfið og vildi ekki gefa neitt annað upp. Hrafn, það búið að vera óvinn hlýtt en nú eru að koma einhverjar sviftingar. Já, það er að breytast mikið. Það er að kólna snarlega núna í kvöld og nótt og við tekur svona jæljaloft og hefðbundið svona desember viður kannski með það sem verið hefur. Og var mjög öflu hitabylgja sem gekk við núna í gær og í gær. Og það byggði hvað, 15-16 stig fyrir norðan? Jú, það fór alveg, það hefur aldrei mælst eins hár hiti í desembermánuði frá upphafi. Metið var slegið 19,7 á Kvískerjum í Öræfum. Þannig að þetta er alveg, hnjungaþeirinn hefur náð sér og strik þar. Þannig að það var víða, 15-16 gráður. En núna kólnar snarlega við frostmark núna á morgun og jælja nokkuð svona myndalegir jælja bakkar sem kom inn. Geta verið svolítið dimmjæl en það er ekkit sérlega hvasst þannig að þetta er ekkit svo slæmt. Svo getum myndast líka hálka og allt þetta skilur annars. Eins gott að fólk varir sig. Og þú ferðar sjálfsögðu nánar yfir þetta á eftir að loknum íþróttum. Já. Takk fyrir það.
Í menningunni á eftir Kastljósi í kvöld verður greint frá því hver verður fulltrúi Íslands á Feneyja tvíæringnum árið 2021. En áður en að kemur að því að þá skulum við kynna okkur hvað Haukur Harðarson ætlar að segja frá í íþróttafréttum kvöldsins. Guðni Bergsson formaður KSÍ vonast eftir góðri tíð fram að umspilsleik Íslands og Rúmeníu á Laugardalsvelli í mars. Við viljum hvít jól en svo vonandi að tíðin verður bara sem mest svona. Gott gengi norska kvennalandsliðsins í handbolta hélt áfram á HM í Kumamoto í Japan í dag. Og Lionel Messi sagði mikinn mun á því að vinna fyrsta gullknöttinn 2009 og þann sjötta í gær í þakkaræðu sinni á Ballon d'Or-hátíðinni í París. Og þá ætlum við í lokin að fara yfir helstu atriðin í 14. hjá okkur í kvöld. Ákvörðun dómsmálaráðherra að skipa fráfarandi ríkislögreglustjóra sérstakan ráðgjafa er vanhugsuð að mati formanns lögreglustjórafélags Íslands. Ráðherra vonast til þess að vinnufriður komist á eftir breytingarnar. Nærri 50 börn undir 5 ára aldri hafa látist í mislingafaraldri á Samóa. Sjúkdómurinn breytist hratt út vegna dræmrar þáttöku í bólusetningu. Réttur almennings til upplýsinga vegur þyngra en það sjónarmið að birta ekki nöfn umsækjenda starf útvarpsstjóra svo betri umsóknir fáist, segir sérfræðingur í upplýsingarétti. RÚV sé þó ekki skylt að birta nöfnum. Lesskilningur íslenskra barna er mun lakari en annars staðar á Norðurlöndunum og hrakar enn samkvæmt niðurstöðum PISA-rannsóknarinnar. Menntamálaráðherra segir að auka þurfi orðaforða og hyggst fjölga íslensku tímum. Ráðherra gestur Kastljóssins. Hjón með tvö ung börn sem vildu flytja í Árneshrepp, fámennasta sveitafélag landsins, fengu þau svör að sveitafélagi gæti ekki sinnt þeim. Annað árið í röð er skólinn í sveitafélaginu lokaður. Valgeir Örn Ragnarsson verður hér í minn stað í næstu sjónarfréttum klukkan 10 í kvöld og sama tíma flyttur Birta Björnsdóttir útvarpsfréttir. Vefurinn okkar rúf.is, hann er uppfærður allan sólarhringin eins og þið vitið. Svo ætlum við líka minna á það að það er hægt að horfa á þennan fréttatíma og hlusta á aðra fréttatíma og fullt af öðru efni sem við bjóðum upp á í RÚV-appinu. Það er hægt að hlaða því niður fyrir öll snjalltæki. Þessu er lokið núna, verðið sæl.